Bunga bakung berkhasiat alami obati batuk kering. Tanaman herbal tradisional bunga bakung, dalam bahasa Cina disebut baihi. Bunga bakung adalah termasuk dalam keluarga lili. Kawasan tumbuh tanaman ini meliputi sebagian besar Eropa, India, Indochina, dan Filipina. Tanaman ini bisa menyesuaikan diri dengan habitat hutan, pegunungan, rerumputan, dan kadang-kadang rawa-rawa. Bunga ini umumnya dipergunakan untuk tanaman hias. Rasa dari herbal ini manis dan bersuhu cenderung dingin. Senyawa kimia yang terdapat di dalamnya adalah alkaloida, saponin, flavonoida, dan polifenol. Target organ dari tanaman ini adalah bagian paru-paru dan jantung. Berkhasiat mengobati batuk kering, tenggorokan kering, demam penyakit dengan agitasi, absensi, insomnia, iritabilitas, palpitasi, dan demam ringan. Bagian yang digunakan adalah siung atau umi lili yang telah dijemur dan dikeringkan. Dosis 3-15 gram, standar 10 gram. Dimasak selama 20 menit. Efek farmakologi, digunakan dengan hati-hati dalam kombinasi dengan barbiturat dan obat penenang lainnya, dapat mengganggu kemampuan mengemudi, memperpanjang efek dari barbiturat mengurangi tidur. Pada binatang percobaan telah menunjukkan efek antitusif, ekspektoran, adaptogen. Keracunan dalam dosis yang sangat tinggi, mual, muntah, selera makan menurun, diare atau sembelit, dalam kasus yang jarang terjadi, rambut rontok, perubahan EKG, setelah injeksi terjadi nekrosis jaringan lokal. Kontraindikasi, batuk akibat diare angin-angin, dahak, karena defisiensi limpa dan perut. Penggunaan selama kehamilan diperbolehkan.